Zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, no hnov tias peb ib tug muam thiab nrog ib tug hluas nraug tuaj sib puv tuag lawm no na. Tuag ntawm lub pob tsuas Thab Kaj no na. Nkawd twb sib puv tuaj tau tsawg nag hmo lawm os, nkawd tuaj na. Tuaj nag hmo los? Tus tub lawv muab kwv los cia hauv lub tsheb no lawm na. Twb txhav txhav. Ho tus ntxhais lawv tseem kwv puag saum no los na. Kuv mam li coj peb mus saib na. Txog ntua lawm no na. Hais tias tus ntxhais thiab tus tub nkawd tuaj tuag kiag saum no na. Sab kawg nkaus li, es puag hauv tuaj txog no. Lawv tab tom muab tiv khab cia na. Ub, xuab dhau lawm. Tab tom muab tiv khab kwv tam sim no na. Kwv deb na, qhov no hauv ces kev phem tshaj plaws li. Nkawd tuaj tuag kiag rau qhov no lawm. Qhov tas tuaj ib nyuag qeeb zog ces lawv muab tus tub thauj kwv pais ua ntej lawm ces tshuav peb tus ntxhais los yog peb tus muam no nyob qhov no. Kuv hnov hais tias niam thiab txiv tsis pub tus tub yuav tus ntxhais thiab txiav nkawd txoj kev nkauj nraug no na. Tab sis tos peb tsis pub tus ntxhais yuav tus tub no los vim tias tus tub muaj poj niam lawm, peb thiaj li tsis pub nkawd sib yuav, coj mus ua niam yau xwb tsam ho tsis hlub no ces nkawd ob leeg chim siab nkawd thiaj li tuaj noj tshuaj, tshuaj kiag li dua no nkawd thiaj tau tag lub neej txoj sia rau ntawm qhov chaw no lawm na. Pab tu siab kawg nkaus li. Tej me no xwb twb loj loj kam tuaj noj tshuaj thiab los tsis txawj xav hais tias ib tiam tsuas muaj ib zaug xwb, es ho mus noj tshuaj ua dab tsi thiab no los tej me nyuam no xyov nws xav nws li cas li na. Yus ua niam thiab yus ua txiv yeej tsis xav pub kom nws ua li no li, tab sis yuav kawm ua li no lawm tsis paub yuav hais cas li na. Niam txiv tsis pub sib hluas sib yuav los kuj khiav mus sib pug mus los as. Tsis yog tiag. Tus tub twb muaj nyab lawm, muaj poj niam lawm os. Kwv tij los kwv tij tiag, kwv tij tsis pab ces koj nrog kuv tuag na, koj tam no koj mus tsev los niam thiab txiv lawv cem koj xwb ces koj nrog kuv tuag na. Thaum ntej mas nws tsis muaj tab sis mas tuaj txog no ces nws qhia na. Es sib tham ces yeej tsis paub tias muaj poj niam li ces cia li coj los no ces yuav coj los yuav tab sis tsis niam loj tsis kam los. Nag hmo mas kuv twb hu xov tooj no ces lawv tias lawv hais ib hmo, hais ib hmo ces lawv tus tub, tus tub tseem ua cas los kav liam. Tus tub ces yog tus pas tas kuv twb thaij nyob nram lub tsheb mus npua nrad. Thiab tus no ces yog peb tus muam thiab na. Ib qho mas nws muab tau hlo khi ces haus nrad, tab sis mas coj los mas ib qho mas nws tuag ces khwb twg tom no tuaj, khwb twg tom no tuaj no, ces tus tub ces nws pw pem no tuaj ces nws tauj ntxig hauv no no. Ib qho mas tuaj ua tsam nws muab tus ntxhais pom qhov ncauj tuag nws mam li tuag. Tsis paub li lauj. Tej no ces tsis tuag ces tsam nws yuav khiav thiab ces tsis no muab khi kom thawj dim na. Koj tsis khi ces mam no ces nws yuav khiav thiab ces muab khi pub dim. Tej chaw no yeej ti kawg nkaus li na, tsis tuaj, tsis tuaj tuag rau ntawm no li na, lawv lub pob tsuas thab kaj nyob hauv xeev no ib yam na. Kev phem kawg nkaus li na. Peb tus muam no thiab tus hluas nraug ntawd nkawd tig sib pus tuaj tuag no xyov yog vim dab tsi li na. Ces hnub no nkawd tig tuaj ua li no li lawm. Nkawd twb tuaj puag nag hmo thaum 2 moos tav su lawm, ces hnub no tam sim no twb yog 12 moos thiab na, peb mam li tuaj nrhiav laib. Kev phem tas zog li, koj no ntxhab tshaj plaws li na. Ntxhab tiag tiag li koj no na. Kwv tsis zoo kwv li na, qhov no hauv ces tsis zoo mus li na. Nkawd tuaj tuag rau qhov ntxhab rau lawv kwv tsis tau mus li, qhov no hauv na deb kawg nkaus li na. Qhov no hauv thiab phem tshaj plaws na. Peb tab tom los txog ntua no li no na, los txog ntua no rau nram kev tsheb no lawm. Cas neeg tuaj saib coob tas kev li na, ib tsoom phooj ywg na. Tab sis muab ntawm thauj thiab ho. Ub, saum lub roob no peb, qa saum no mas peb hws sib laim li xwb. Tsis pom kev. Dig ntawd tiag. Tus ntxhais peb muab kwv los tiag, cia kiag ntawm no na. Cas lawv maj thauj lawv tus tub ua ntej luaj ne. Cuag li lawv coj peb tus ntxhais no tuaj tua pov tseg xwb na. Lawv tos kiag kwv tus no los txog ces tham ces lawv mus lawm. Cas tuaj nrog lawv noj tshuaj dab tsi tiag. Lawv muaj poj niam lawv tsis yuav yus, kuj nyob yus. Ib tug poj niam ces lawv nyiam yus ces lawv ua ces yus kawg quav quav xwb thiab. Tuaj nag hmo. 2 moos ces tuaj tom tsev tuaj ne. Tuaj nag hmo tsaus ntuj. Nruj tas ib ce nruj tag nruj nreem o o, xiav kiag ntsej muag na. Cas lawv ho tsis los hnyav neeb lawm na? Ntiav peb tus neeg mus tuag txhob tias coj peb tus neeg mus tua na. Yog, es tsis nyob pais tau, pais tsis tau li. Zoo lawv tseem tsis yuav thiab, lawv tseem hais tias tam sim no ces kom peb mus tha peb tus neeg tso, peb yuav thov lawv cas kom peb thov lawv, lawv thiaj pab me ntsis peb thiab. No tiag tiag cas yuav tau. Ua li no, keeb sib tham kiag. Tsis tham ntau, tham ntev li lawm. Nyuam qhuav phais plab los txog. Phais nws twg, kuv thauj yog los ces ywj. Tsis tau haub lawv tim lawv xam tias peb ua nyuaj los yeej nyuaj, yeej tsis hais thiab, tiam sis plaub ntug loj peb nyob ib tug niam txiv yug kom zoo li cas, peb muab hais qhov tias neb tha no, peb tha no, tiam sis yuav tha txij li cas no ces peb yuav kom lawv pab li cas. Ces lawv tuaj yaum ces peb ua tau tag, peb yeej tsis tau thiab yeej tsis txiaj thiab, yog tsis txiaj no thiaj yeej tsis tuaj cov. Ho yog hais tias lawv yeej tsis tuaj yaum li, kuj tsis txhob tham ces peb tham, yuav tsum tham. Tiam sis nej, yog nej nkawd ob tug yug ne, yuav hais li cas? Kuv, nyuam qhuav tuaj li thiab nyuam qhuav pom li cas? Kuv tus me nyuam no, ib tug tsawg na, paub dab tsi na, ib tug tsawg na. Ces nws tuaj ntxias kuv tus me nyuam no ces txawm no ces kuv coj mus yuav, ces cas txog qhov no ces nws paub ces mus yuav tau txim ces nws coj los ces coj los muab tua qhov no thiab ces kuv tsis hais no xwb. Tsis hais dab tsi, tam sim no lawv coj mus tha xwb. Coj mus tha lawm ces lawv nyiam tua tsiaj tua txhu rau ib poob li cas li lawv nqi taub hau kom lawv them lawm xwb. Nqi tshoob, them nqi tshoob xwb. Lawv twb tsis kam tuaj yeem qhov nqi tshoob lawv thiaj hais li ntawd. Lawv paub tias qhov zoo ces yog them nqi tshoob xwb, qhov phem ces peb tseem yuav hais raws kaum maim ces lawv yuav ua qhov no kom lawv tau nrog peb ua plaub. Yog lawv tias lawv tsis nyiam qhov no ces kawg sib hais tso, tam sim no xyuas tias raug tus twg ces lawv tias tam sim no twb nyias thab nyias tus no los kawg tha, tam sim no tias tam sim no ces tim lawv tus kom lawv tim lawv tus tuaj pub tha kuv tus twb tuag ne. Yog kuv tus tuaj coj puag tod los, tuaj coj los kuv tus puag tod los. Yab ywg hais tias tuag hej kas mus, lawv tus yab ywg tias tuag hej kas no thiab na. Tog twg tog swb tog twg tog. Lawv tus tuaj yab ywg tias tuag hej kas no tsis muaj qhov cem qhov thov thiab na. Lawv tsuas tuaj yab ywg hej kas, tsis tau txiav txim rau koom tias lawv twb tias qhov no zoo qab thoom fais sib kho zoo lawm los kuj tsum mus, ho sib kho tsis zoo los txog hauv lawv ces lawv tsuas tias txim tias no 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 thiab na. Pov phas nram qab tog lawm ces lawv yeej kawg. Ces tam sim no tag neeg tom lawv, ob tug neeg sib tua ke lawm tag mus tod lawv ua ke tod. Peb tus neeg ces muaj Hmoob tha, tha hlob tha yau los peb tsis hais. Tab tseem nyiam tua qaib tua npua los xwb los peb tsis hais. Tiam sis kom Hmoob them nqi tshoob rau peb, ob choj rau li no pauj tsis ua cia yom. Hmoob tsis kam, Hmoob tus yog hais li no ces cia no ua rau hauv xam, xam mam li kho. No ces nej neeb thiab lawv thiaj tau sib liag tauj lawm xwb. Ces lawv hais li no, lawv tus lus no lawv hais tias kom peb mus thov, peb mus tha peb tus tib si, lawv tha lawv tus ces peb mus thov lawv ces lawv pab tau li cas lawv pab li ntawd. Ua no txoj cai na siv puas laib. Ces tam sim no peb mus tham yuav tsis haum cov Hmoob ntawd na, kuv hais rau nej na. Yog siv tsis tau yog nom txiav kiag los hais tias txoj cai no mus li no thiab no ces tsuas muaj ntaub muaj ntawv peb tuav peb kuj yuav thiab xwb a. Yuav kom hais tias nom txiav sai, tsis ua li hais twb thauj kiag tus neeg no pov nram lub tsev xwb nom thiaj txiav sai na. Peb nyiam mus tham nyiam ces kuv hais rau nej tias ua plaub xyov lawv puas tsuav tuaj thiab lawv nyom peb yuav ua ti pes tsawg xyoo. Muaj cas los yog lawv tsis txaus siab, tas lawv tsis hoob kas twb mam tham tau xwb. Ho los lawv hau tas mam sib dhos. Thaum tsis haum ces thauj kiag no los ntawd ces qhov qhab kiag tsis pub tha, ob tug tus twg tsis pub tha li xwb mas. Thaum tag kis Hmoob yeej tsis nyiam li los kawg ua li ntawd kiag xwb. Xa lawm nrad mas. Yog lawv nyiam ces nqe thib ob tuaj mus hais txog ntawm qhov uas yog tsis looj qhov no no ces yog li ces tus neeg ces muaj lawv tha, lawv yuav tha li cas tib peem. Ntawm nqi taub hau ces peb tsis tau hais qhov nqi tuag no, peb hais tus nqi ciaj xwb, seb lawv puas nyiam. Yog lawv ho tsis nyiam ces ob nqe no lawv tsis nyiam, nqe thib peb yog no ces lawv tus xab maj tha no tus no los lawv tsis kwv los peb kwv rau tom tsis zoo siab. Lawv hais tias muab peb nqe lus, nqe lus tham. Peb tha los peb yeej tha tab sis mas lawv pab cov nqi tha. Ncaj hais tias nqe kev tha ces kuv qhia kuv hais no na, kuv koj kwv na, ib ces tua ib tug tsiaj no, ntoo ces yog thaj das. Tsis tham ntau, tham li hlob tham ntawd xwb. Tham ntau ntau haj yam nyuaj. Ib tug tsiaj los tau tham qhov nqi tha no, yog yuav tha tej cas. Qhov no muab tham ntawd no, tham Nqi tha ces peb khaj maim no laij pem nyiaj xwb. Koj laij hais tias tus nyuj laij kiag tias kaum no lab them. Laij tias ob tug npua ib tug nyuj xwb ces. Ces lawv thov los ces kuj tso tau. Ib tug npua no ces tus npua hais tias yam xub xuab los ib, yog qhov me me los yog 5 rau lab ib xwb. Tshaj lus qhov ntawd ib ob nyuag lab thiaj yuav, yuav puas yuav tau thiab. Cia tias nqi tha kiag hais qhov tsawg tsawg yog 10 lab 10 lab. Nyuj los kom laij ib tug nyuj tua rau xwb xwb. Tsis zoo li os. Nyuj 10 lab ne nyuam qhuav tias saib nyog no xwb ho. Laij kom tag nrho cov nqi tha rau lawv li. Ces kawg lawv thov los tau lub cas peb mam peb mam sab laj dua. Lawv thov, kuv nej tsam ib ob nyuag lab xwb peb yuav ua cas no. Ib tug npua yuav tsawg lab thiaj li kav lawv hnub qub qwv. Ib tug tus npua tsav nees ces loj me xwb peem na, dej kev yuav li cas, laij kom nyuj li cas.